Hier, pass auf. Hier dort lesen, gell? Ah, sie liest da. Das heißt, ich kann bald aufsteigen, gell? Kochen Level 10. Jetzt hab ich's bald. Hier, mit Zeit wann. Okay, wie schaut denn aus? Geh lieber heim. Gehirnleistung, oh, gleich bei null. Ich weiß ja nicht, was passiert denn dann, wenn der Hubertus und der Außerirdische ein Kind haben? Gibt dann noch Mischling, oder wie? Da kommt dann wahrscheinlich ein Übersim raus. Ja, Domingo, wie schaut denn aus? Gut schaut's aus, schön. Ganzen Bladel weggehört. Katie, mit dem kannst du dich beschäftigen. Der hat zumindest Zeit. Was, sag einmal. Miserabel. Was möchte ich? Festtagsbeleuchtung aufhängen. Da ist ja die Uschi. Mit was ist denn die gekommen? Wer schreit? Er da. Mein Star-Level. Ich bin immer noch bei vier Sternen, gell? Den fünften erreich ich nicht. Jawohl, ich sag das. Hätt mal abkassieren. Und eine Beförderung für Hubertus. Was ist er? Arbeitsknecht. Der Arbeitsknecht der Bundeswehr. Ja, gut. Oh, da ist wieder. Ja, sag mal, Gammelbert, reiß dich zusammen. Du Bengel. Ja, der sagt das. Da ist er zufrieden, wenn er was zum Fressen kriegt. Was hat denn sie? Sie möchte die Festtagsbeleuchtung aufhängen. Ja, wie tun das? Was ist da los? Regnet schon wieder, oder was? Hallo, wie schaut denn aus? Sie hoscht gleich, gell? Ja, geh weiter, Mikey. Der müsste noch essen gehen, aber wo? Ach, da unten. Was kostet das? 50 Simoleons. Was kann die? Engelskuchen. Ja, pass auf. Jetzt hat die Level 10 erreicht. Da schaut er aus. Der Rockstar. Sie könnt doch nochmal in der Bücherhandlung vorbeischauen. Pass auf, Bücher kaufen. Er fahrt zum Essen. Wo tut er? Also telefonieren. Wo ist die Holly? Nein. Ja, geh weiter, Blair. Ja, die Kinder, schau. Festtagsbeleuchtung aufhängen. Ja, awwer wie? Des sagt ma ja keiner. Hot en Schneeflockentag. Oh, do is er widder, schee. Pflanzen gießen. Ja, awwer kann ich. Was, du bist nicht zufrieden? Is ma trotzdem scheißegal, gell? So, mein Paparazzi, schleich di mol. Wie weit is denn her? Ja gut, die Hälfte hat er schon, gell? Gleich is er perfekt und dann hat er seinen Lebenswunsch erfüllt. Die Buchhandlung Bücherwurm. Pass auf, meine Rezepte. Ambrosia. Was kostet? 12.000. Was is denn Ambrosia? Der Engelskuchen. Mache ma. Sagt das, 13.000 Simoleons. Für zwo Bicher. Des hat ma schon mol. Ambrosia. Werd denn des sei, ha? Müsse ma lesen. Oder ein Angelwettbewerb. Mache ma. Des heißt, erstmal angeln. Scheiße, die hat Hunger. Ja gut, die hat was dabei, gell? Geh wieder rum. Geht schon mol. Carla, geh mol her do. Jetzt emol fischen. Und zwar fischen wir mit Entenfutter. Mann, des tut ma schon mol. Ja, schau mol, des, wie die rennen kann. Und des als Seniorin. Wer hat der Fahrt verloren? Ja so, mir gibt er nimmer noch. Der ergraute Rock'n'Roll Detective. Wo is denn des do? Was sagt der? Starpunkte? Ja gut, mache ma. Werbung. Etwas Werbung hat das an sich schon. Wer is des? Pass auf, Informationen. Die Fotze außer, gell? Oh Gott, was hat er denn noch gekriegt? Ich glaub, die Qualität des Essens lässt zu wünschen übrig, ha? So, mein Babett, tu den Fotoapparat weg. Was hab ich? Einen perfekten Goldfisch erwischt. Snorks. Übergeben. Moment. Müsst mir entschuldigen. Jawohl, ich sag das. Er kotzt in den Biergarten voll. Hätte das gefallen dir. Kundu. Tong. Tonkala. Hey, das. Hier kennen Sie sich aus. Novina Yang. Atabwa. Wie schaut denn aus? Jetzt hab ich. Moment. Tiga Turba. Einen Summ hab ich erst. Bleib mol do. Und des für einer? Der Dennis Trott. Ja, die Holly. Hol mir die Foto, ja gut, hilft nix. Meine Fans halt. Was, die Molly, is die do Koch drin? Hey, bleib mal do. Do is was zum Kotzen, gell? Shamo. Was, Molly geht nach Hause? Stima. Ja, das wundert mich nicht. Oba Nunan. Larakas Salini Belashini. Was, möcht die ein Autogramm? Aber bist du blöd, hä? Möcht doch grad ein bissel Werbung mache. Für den Saufrass. Oh, schau, dieser. Der erste Schneeburm. Moment, einen brauch ich noch. Kumpel, hör auf zu missen. Oh Gott, alle schreien, weil er zum Singen anfängt. Sander, reiß dich zusammen. Und bleib fotze die. Numala. Shasha. Ja, und? Moment, Werbung. Einen brauch ich noch. Was sagt er? Ich bin ihm nicht nett genug. Pass auf, das haben wir gleich. Ich bin ihm nicht nett genug. Das sagt er gleich. Hey, das. Der Herr Krudel. Der braucht grad ein paar auf die Birn, gell? So, nicht los. Starpunkte, jawohl. Weg das. Aber, Mikey, geh mal heim. Der Alvi, nein. Den mag ich nicht. Die Kate, die verfolgt mich. Eine Stalkerin. Katie, beherrsch dich. Nicht, dass ich dich ertränken muss. Wieso, mir schreien da frisch, oder wie? Nicht, oder? Schon, oder? In diesem Winter. Ein geheimnisvoller Winterfrosch. Mikey, wie schaut denn aus? Ist der daheim? Schon, gell? Daheim beim Fressen. So, mir laufen die Fenster an. Ja, wie kommen Sie daher, schön? Hat wieder umgezogen. Die Kleidung der Erdlinge gefällt ihr nicht. Streiten? Nein, her tut er nicht, gell? Sie kann, ja, pass mal auf, was kann sie machen? Weg mit dem Regenschirm. Sie könnte. Was hab ich? Ach so. Ich glaub, meine Aufgabe ist gescheitert. Scheiß drauf. Ach so. Der muss aufs Klo. Sie könnt doch, pass auf, Fernsehen schauen. Dann ist beschäftigt. Maike, geh ins Bett. Du, Manni, hau di unter Kloschüssel eini. Oh, Nia hat's aa bald, gell? Wird immer Zeit. Jawohl, er hat schun. Geil. Den Lebenswunsch erfüllt. Wow. Jetzt is er Fitnessmonster. Er hat nämlich. Moment. Gehn ma duschen. Er hat nämlich Athletik und Kung Fu perfektioniert. Was schreit denn do? Ja, Lady, schau net lang zu. Tatz en außer. Der arme Gammelbärt. Hunger, oh. Pass auf. Die Carla muss mal speisen. Wer is das do? Hat die Cornelia Grusel. Die gruselt ums Haus herum, gell? Die blöde Kuh. Was Madison van Watson? Wo sin denn die alle auf meim Grundstück, ha? Wo die Babette? Ach so, mit die Ohrkattel. Die leben ja immer noch, die Viecher. Oh, Scheiße, braucht ein bissel Energie. Also, Mikey, wollt du net ins Bett gehn? Ich weiß ja net. Also, do kann ich schlafen gehn, weil er blärt. Und der Mikey is ein Chaot. Ja gut, das weiß ich schon. Standard. Der rülpst und kotzt durch die Gegend, gell? Scheißegal, kein Anstand. Ta, ta. Der Mikey kennt doch nix. Die Carla, pass mal auf. Die kennt doch jetzt einmal Ambrosia lesen. Was auch immer das sein mag. Goldfisch. Roter Hering und eine L-Ritze. Eine Arschritze hat net erwischt. Sportuniversum. Romantische Rendezvous. Ran an den Herd, das schauen wir uns an. Wo is der schlaft? Ach so. Abriga.